Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nan dam maw? A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi Bawipa ṭha tuk hringhran ni sunglawi a si. Ni thar a si. Chin miphun kan tuanbia a kan thlengtu Chin miphun kan tuanbia kan i thlennak ni sunglawi a si. A taktak ahcun February ni 20 te hna, July ni li te hna khi Chin miphun kan ca cun chim tlak lo khi a si. Zeihmanh sullam a ngei lo. Sihmanhsehlaw 1999 March thla ni 15 cu Chin miphun nih philh khawh lomi Chin miphun tuanbia a thleng i saram dirhmun in minung dirhmun ah a kan hruai i 126 chungah thlarau kan nu kan pa simi an inn bak ah minung a ting dengmang in a hun kan hruai ṭhannak kan ram ah a lu a rak i phummi kan first missionary Carson te nupa an chuahnak Columbus, Iowa Columbus Junction khua bak ah Chin Baptist Church tiang a hung dir i cu tluk cun Bawipa nih khuaruahhar in thil a ser i cu ni philh lonak March thla ni 15 kan tuah tawnmi ni 15 cu zarhte ni si ca ai tuah thiam lo i aa naih bikmi ni 16 ZBC Mission Sunday ah hi tluk in caan sunglawi kan petu a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭha chin ko seh. Bawipa hi kan caah a ṭha tuk hringhran. Kan sinah mithar pahnih kan ngei i pakhat ka palh si ahcun ka ngaithiam law pi ka ti lai maw leng ka ti lai di ka thei bak lo hung dir ta law dar tong dar tong dar tong oh pi se kan nu pi par huai i anau nu sian te kan kut beng ta se kan lom tuk kan hmu bal lo i ka sin te a hung lu cha khan kan lom tuk Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Indianapolis America a phannak a sau tuk rih lo an ti. Tunai kha information kha a rak lut i ka lawm tuk hringhran. Cun, may I know Mr. Jack where you are? Mr. Jack, thank you so much. Kan unaupa Mr. Jack hi kan biakinn hmaite hika te hin ummi si i tuchun kan sinah pum a rak kan hrawng ve. Kan i lawm. Thank you so much, Mr. Jack. We have interpreter available. You will get interpreter. So you don't need to move anywhere else. Just simply sitting and listening. Some voice will come on your ear. Okay. Cun kan fale zong kha thawngṭha nan chimmi kan thei kho bak lo. Theih ka duh taktak ko nan ti si ahcun there will be available. There is interpreter key available. So you can request to Pastor David, anyone, okay, who need interpreter. But I don't prefer, okay? I don't want to use interpreter key as a second generation of the Zophei Baptist Church. You need to improve yourself, right? You need to improve yourself. But for the preaching, it is necessary, it is important to understand you for you again. So you might use interpreter kit for a while, but please try to understand and speak yourself as soon as possible. Kha ka chim ṭheo bantukin ka dirpa hmanh nih an hung khat thluahmah i a pam tuk ka timi si. Zeicahtiah ka dir hmasa ah khan cun an tlawmte rih a khat nai sai rih lo tlawmpal te ka hung dir luklak ah khan an hung khat dengmang i ka ṭhut ahcun an hung khat lai i mah hrimhrim ka a pam tuk ka ti i an hnu ah dir ah le a si thiam hoi lo. Cucaah cun zeikhom siseh law u le nau hna nan chan aa tet tuk ko bu in van in hnawh hram ko u. Sushi a tuahmi khi maka hin maw inn in zingka tin a tho i Columbus khua bak ah sushi a va tuah ta i a rak kirmi hmanh nih 145 hrawng an phan cang. Kannih inn ah um komi nih kan rak phanh lo hi cu ka ngaithiam ko, ka ngaithiam ko. Kan hmaika zong cu si lo. Zaangfahnak tein i hnawh hram usih mu, i hnawh hram usih ti kha nawl kan duh hna i zeikhom siseh u le nau hna Bawipa ṭha tuk hringhran tuchun caan zongah hi bantukin mipum in siseh online in siseh Pa Pathian hmai a chuah in hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian biatak in thlarau tirawl hrawm in kan pekchanmi raithawinak vialte hi thinlung taksa thlarau damnak caah Khrihfabu miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Hallelujah. Caan ṭha sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat siseh. Nu bu lei nih tlawmpal te thawngthan ding kha a biapimi kan ngeih caah khan kan vun i ten tami si ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Le atu hi nubu nih tukum chung kan program tete khi a vun um pa. Cucu kan zapi te i tel ding kha si caah khan nu nih a vun thanh ve kha kan duhnak a si. April 26 zarh kha fundraising vun tuah ding kan si. Cu ah khan innkip tein ngasa kan vun in phawt cio te hna lai i aman kha cu zangfahnak tein kanmah nih kan timi te kan khiahmi te kha lunglawm tein nan kan cohlannak lai zong kha kan vun in nawl chih hna. Cun 28 April 27 khi nubu Sunday ding a si caah khan nu tung paohpaoh fa ngei rih lomi zong kha zangfahnak tein thlacawn ding kan in sawm hna. Nu Sunday kan nu bu nih Sunday kan hmang lai cun gospel kha May thla May thla 18 ah kal rih ding kan si Singlui ah kal ding kan si cuca zong ah khan hlacawn kha ho caah khan atu a ra lai dingmi zarhte zan pumdi popo ah khan hlacawn ding kan si caah khan zangfahnak tein pa le papo nih khan kan fa fanu fapa ngeimi an si kan fale te kha rak kan zohkhenh piak chung hna u law nu le kha zarhte zan pumh kha pel lo tein nan kan thlah piak nak lai kha kan duh a lang in kal si ko lai caah khan zingka kan kal lai i zan lai kan kir ṭhan ding a si ko cucaah cun zeihmanh kha chungkhar kha a donh lai lo ti zong kha vun than chi ka duh cun August thla ni 16 ah khan picnic kan kal hna lai. Kan nutung papoh kha kan kal dih ding a si lai caah khan cucaah khan vacation zong kha vun i lak cia te u ti kha vun chim ka duh vun in sawm hna ka duh rih. Cun atu ah hin nubu nih kum khat chung kan nih cu budget kha an kan suai piakmi si lo caah kanmah tein khan fan kan i kawlmi si caah khan Jesuh khualtlung kha tukum chungah voi hnih kha vahter ding kha biachahnak kan ngei. Voi khat i atu a vun vak cuahmah cang. Nan sin a phan lai kan zumh i zangfahnak tein zan khat pin kha nan inn ah nan kan chiahpiak lo ding kha kan duh. Thla thum ah hin vun i lim thla hnih ah hin vun i lim i vun kir ṭhan in cun zun thla hrawng kha voi khat kha vun vahter ṭhan kha kan timmi si caah khan a chingmi te a kir kho ding kha nan zapi te nan kan bawmhnak lai kha kan duh fawn. Cun nikhan ni hlaw hi kan ni nu le ni kan i hlawkpi tuk tiah ka ruahmi cu nikhan ni hlaw kan pekmi hi si. Ṭhenkhan ha ca u ti do ti zong khi kan vun tho kho tawn lo i nu le nikhat ni hlaw kan pekmi te hi kum khat chung ca kan ngandamnak rian kan ṭuan khawhnak kan kawl khawhnak a si ko ti kha kan ruah caah khan nikhan ni hlaw kan vun in ti hna tikah khan ṭhenkhat cu thaw kan i ngai tuk le zeitik ah dah kum thar a si lai i ka thawh lai ti kha a bawhmi kan rak um. Sihmanhsehlaw tu hi kum hi nikhan ni hlaw kan tuahnak hi kum ruk kum sari lei a vun panh cang i cu chungah voi khat te hmanh zong kha min ai tel lomi zong kha kan rak um. Food stamp ei pa zong an khan tho kho sa ko nan mah le nan sian zat te kha ti voi khan nan rawl chom man te zong kha vun pek khawh si ko ti kha vun chim ri ka duhmi si. A pe ciami nan dihlak cungah kan i lawm. Cun Zophei kan ram kan kaltak ciami ram kan kaltak ciami retheimi hna mizaw phorhnak ah ambulance kan cawk piak hna, kan cawk cang, a hmun a phan cang, atu an hman cuahmah cang. Cucaah khan fang 20 cio na tung popo tiah kan ti caah khan khakha a tho di rih lomi tampi kan um rih caah zangfahnak tein zel in siseh pumpak nu bu sin popo ah khan fang 20 kha pek khawh salai i cu nan pek tik belte ah khan ambulance ca a si timi te kha rak kan philh piak hlah u. Nikum a thaw cio me kha cu thaw a hau rih lo, a tho rih lomi paoh kha ambulance ca kha Zophei tefa simi paohpaoh atu online rak ka zohmi zong an um lai caah UPC si zong hohmanh kha kan luat lo. Kan dihmi hi ting zaruk ting zasarih a si caah khan fangkul te ni khan kan cawk caah kha tampi leiba kan ngei. Cu vialte kan i lim khawhnak ding ah khan kan dihlak in ṭang hna usih ti zong kha vun in sawm chin hna ka duhmi si. Kai lawm tuk hringhran. Cu vialte cu ka thawngthan khomi siseh. Caan ṭha a kan ser piak ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Kan Women Ministry Secretary nu nih a van ka dirkamh i a ruang cu Worship Committee nih hin thawngthanh kan phihnak caan hna hi a taw a tam pah cang i cucaah cun than lo khawh a si lo caah van ka dirkamnak a sinak kha van chim ta ka van duh. I a zici mi thawngpang nawl kan in duhmi hna a um. Hram a kan biakinn pawngkam cerhtual le biakinn pawngkam hramh hi tan ding a si i ai volunteer khomi nan um sual a si ahcun zangfahnak tein Pastor David sinah asilole kan associate pastor sinah thawng nan min cazin te rak kan pekpiak hram u tiah zangfah kan i nawl ko hna. Atu thla chungah zarh hnih chungah zangfahnak tein keimah hi Bawipa rian a si ve caah tiah volunteer nak thinlung a neimi nan um sual a si ahcun Pastor David a si lo ah le kan Rev kan associate pastor sinah min rak kan pekpiak hram u tiah zangfah kan i nawl ko hna. Kan schedule lei kal hna usih law hmaizarh khi mino tournament a si lai i zarhnolh khi CE camp a si cang lai. Caah hika kan bulletin i thawngthanhnak ah kan rak ṭial cang bantuk khan Cincik thlacamnak zong kha a um lai caah kha khan caan nan duhnak te le nan i manhnak te kha van i chinchiah in khoika dah caan ka pek khawh lai ti te kha nan thinlung chung te ah van chia u law kha khan cazin an van kan tuahpiak te lai i associate pastor nih khan thawngthanhnak le catlap te kha a van in tuah schedule suainak te kha a van tuah ṭhan te lai ti kha hika hin thawngthanh kan in duhmi hna um a si. Cun deacon nih thawngthanh an in duhmi hna pakhat a um i anmah deacon kha tu pumhnak chungah khan thawhlawm an rel lai i pumh khawh cangka tein Hmaizarh zarhteni zan ah hlacawn hlaremh ding an si caah an nupi le vialte he tu pumh khawh bak ah khan hla kan cawng ta hna lai tiah thawng an in thanhmi hna um. Le tuchun a rak i pum khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Pum a duh ko nain a rak i pum kho lomi tampi an um. Damlo ruangah siseh, rian kong ah siseh, a ruang tampi kong ah siseh a rak ra kho lomi an um. Cucaah kan Khrihfabu kan zapi te nih thla campiak hna usih. Kan pastor pahnih le kan upa le cheukhat khuallam ah an um lio a si. Thlacam bawm hna usih law kan sinah dam te le tluang tein rak kan phak khawh nakhnga thla cam hna usih. Kan program vialte hi minung nih kan suai i a tlam a tlintertu taktak hi Pathian a si caah kan program vialte, kan schedule vialte a tlam a tlinter khawhnak hnga ding caah, a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah thlacam daithlang hna hlah usih. Kan zapi tein Bawipa sinah bawk hna usih law thla cam zungzal ko hna usih. Nawlngaih kan i thim cang bantukin nawl ngai peng ko hna usih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Hallelujah. Ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tu bantukin Mission Sunday dam le lawm tein a kan paktertu kan Pathian si caah min thangṭhat ko seh. Kei misual pa hna nan hmaika i ka dir khawh ve hi Bawipa a ṭhat ruang a si. Nan cungah kai lawm tuk. Mission Sunday mission rianṭuantu hna lakah kumkhua lei in upa bik ka si i a nihin hna ka rianṭuan hawi nih caan an ka hoih caah nan cungah kai lawm tuk timi te zong kha vun chim ta ka duh. Tlamtling lo tukmi, a sual tukmi minung kan si ko nain Bawipa nih a kan ngaihthiam i Bawipa sinah lawmbia chim le ngaihchih bu tein Bawipa panh hi kan rian a si ko. Tu bantukin thonghnih le kum 25 Mission Sunday dam le lawm tein a kan phaktertu hi kan Pathian si caah a min thangṭhat in um ko seh. Kan caan chungah kan lut hna lai i caan aa thlengmi pakhat hmanh um lo. Kanmah le caan cio te ah kan PowerPoint an kah piak ko lai caah kanmah le caan cio te ah thawh khawh i caan hman kan i zuam hna lai. Baibal ca kaa thimmi ka vun rel lai i rel dih tikah kan zapi tein Pathian ṭihzahnak he kan dir hna lai i Bawipa sunparnak kan peng lai i cun nihin kan caan hman ding vialte le pum apnak kan ngei hna lai. Cu dih in kan fale praise and worship nih a kan hruai te lai. Kan pum hruaitu dingah kai thimmi Baibal hmun hnih hmun thum ah ka vun rel lai. Miphun vialte hna, Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna, amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumh awk tlak a sinak cu zungzal in a hmun. Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa a thangṭhattu cu mithi an si lo. Holh lo i dai tein umnak hmun ah a vung kalmi nih an thangṭhat kho lo. Sihmanhsehlaw kannih a nungmi nih amah cu kan lawmh lai. Atu in zungzal tiang kan lawmh lai. Bawipa cu thangṭhat u. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna, tiah a ti ṭhan hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu cu kan dihlak in Bawipa ṭihzahnak he dir u sih law. Nihin caan kan hman dingmi vialte kan program Pathian sinah kan ap hna lai. Zarhkhat chung kan tlonlennak ah sualnak, kalnak, tukforhnak phunzakip chungah damlonak, zawtfahnak phunzakip chungah sihmanhsehlaw Bawipa nih damnak a kan pek i nihin ni caan ṭha a kan pek lawng si lo amah thangṭhat kho ding in lam a kan hruai caah Bawipa sinah lawm bia kan chim lai i kan nunnak kan caan vialte Pathian sinah kan pek hna lai. Pathian sunparnak ca hallelujah voi thum kan au lai cun thla kan cam lai a donghnak bik ah amen kan i hrawm te hna lai. Hallelujah. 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 Dawtnak Pathian Bawipa, na dawtnak a thuk i a sangmi ruangah ka Pa kan i lawm i na min thangṭhat si ko seh. Maw ka Pa ka Pathian, ZBC na fale nifatin te kan nunnak ah lam na kan hruai. Ka Pa ka Pathian, Khrihfabu nih ka Pa a ngeihmi Mission Sunday, ka Pa minung nih khua kan phan i ka Pa ka Pathian, a ni le caan dam le lawm tein a kan phaktertu ka Pa nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Maw ka Pa ka Pathian, zarhkhat chung kan tlawn kan lennak ah, kan rianṭuannak ah, kan sianginn kainak ah, kan umnak kip ah ka Pa nangmah nih lam na kan hruai i ka Pa ka Pathian zawtfah damlonak chungin luatnak na kan pek i khondennak ka Pa harnak a phunphun chungin nangmah nih lam na kan hruai i nihin ni tiang ni ka Pa nangmah thangṭhat kho ding in ka Pa damnak na kan pek i caan ṭha na kan pek i hika hmun ah nangmah nih lam na kan hruai ca zongah ka Pa kan i lawm nihin kan in thangṭhat. Maw ka Pa ka Pathian nihin hi Sunday si bat Mission Sunday si bantukin ka Pa ka Pathian Mission Board nih caan kan hmang ka Pa kan caan hmannak chungah hin ka Pa kan tuahsermi vialte hi ka Pa nangmah sunparnak caah si law na hla thiang kan sakmi siseh na bia kan chimmi siseh ka Pa kan tuahsermi vialte hi ka Pa nangmah nih na kan umpi cun nangmah kan in thangṭhatnak ah Thlarau Thianghlim in rak cawlcang law ka Pa A nungmi Pathian kan in thangṭhat tikah thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in an thangṭhat khotu kan si khawh nakhnga kan nunnak ah nangmah nih rian ṭuan ko. Ka Pa, kan i lawm tuk. Kan caan a hram a thawk in a lai a dongh tiang nangmah nih kan umpi law Thiang Thlarau in lam kan hruai ko sawh tiin thihnak in a kan tlanhtu na Fa Jesuh Khrih min thlak cam Pa Pathian. Amen. Man kho ding Pathian thangṭhattu a min thangṭhat ko seh. Tu cu kan zapi te thisen thisen te Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Hallelujah, chung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Bawipa thlacam vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Atu cu chungtel thar caah thlacamnak kan vun tuah ta lai. Min ka chimmi zaangfahnak tein a hmai chuah ding ah kan sawm hna. Zoram Thang, Biak Za Sung, an fale Abigail Thang, Albert Thang, Victoria Thang. Cun Bawi Sang Chin, Eden Par, an fale Joshua Bawi Hlei Mang, Job Bawi Dawt Hmun, Holy Biak Hnem Par, Luna Vel Ṭha Par. Cun online in pakhat ra lai i Bawi Kil Ṭial. Baibal ca ka rel ta lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Atu bantukin Pu Zoram Thang te chungkhar le Pu Bawi Sang Chin te chungkhar nih chungkhar lungtling tein lunglawm tein ZBC Khrihfabu he nun hrawm dingah thlarau tirawl hrawmṭi in Pathian rian ṭuanṭi dingah chungtel fawm he nan chungkhar ning tein nan rat caah kan i lawm tuk hringhran. ZBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan hna. Bawipa nih nan pahrang cio thluachuah pe hram sehlaw Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih minhmai ṭha in pe hram ko hna seh, thluachuah in pe hram ko hna seh. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, tuchun na sermi ni sunglawi ah hin Khrihfabu pi nih na ke hram ah kan ra i lunglawmnak raithawinak kan in pek. Kan Pathian Bawipa na sinah kan ra. ZBC Khrihfabu hi na dawt i thluachuah na pek i nihin ni tiang na cawmmi a si caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu chun ah hin ZBC Khrihfabu he nun hrawm ding ah thlarau tirawl hrawmṭi in na rian ṭuanṭi ding ah Bawipa Pu Bawi Sang Chin te chungkhar le Pu Zoram Thang te chungkhar kan fanu Bawi Kil Ṭial he tiah Bawipa chungtel form he na ke hram ah an ra. Nangmah kut ah hi chungkhar pathum hi kan in chanh hna. Maw kan Pathian Bawipa, nangmah nih an herhmi thlarau tirawl pe hram ko hna. Bawipa kan Pathian, kumkhua le in mino te an si i thazang a ṭhawng taktakmi an ṭhawn lingcing an ruahnak siseh, an thazang siseh, Bawipa an thinlung siseh, Bawipa an ṭhawn lingcing, bochan awk an tlak lingcing a si i Bawipa cucaah thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna. An chungkhar pawcawmnak ding ca zongah Bawipa thazang ṭhawnnak he khahter hna law, a hleice in Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak in khahter hna law, na biatak chungah chiah hram ko hna. Bawipa chungkhar vanram a sertu an si i Bawipa an fanu an fapa le hna he thluachuah na pek hna i kan Pathian peknak nun le thlacam nun le biatak nun thangṭhat nun ah na ṭhanter hna i innpa chakthlang le Khrihfabu le miphun le khua le ram caah bochan tlakmi le hman awk tlakmi ah na ser hna i maw kan Pathian Bawipa, nangmah thangṭhat hi aa lawmnak sang bik ah chia in nangmah thangṭhat hi a rawl thaw bik ah chia in nangmah an hlam zungzal tu chungkhar ah ser hram ko hna. Bawipa kum no te an si i an caah lam tlaunak a fawi tuk caah kan Pathian aw, na biatak chungah ṭhanter hna law Khrihfabu le miphun le khualram ca suttung ṭha ah ser hram ko hna. Pakhat cio chungkhar dihlak an nunnak vialte nangmah kut ah kan in chanh. Nangmah sunparnak ca hmang chinchin hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Theihhngalhnak tuah cu a hau theng maw? Hika le kap hi Zoro te chungkhar hi khuabung kan fale kan unau an si. Hika le hi vei chaklei angkirang Pu Bawi Sang Chin te chungkhar Zephai kan unau an si. Kan kut beng ṭhan ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Nan ṭhu kho cang. Cun on nan ṭhu kho cang. Online in a rami khi kan fanu Bawi Kil Ṭial a si i Leitak a si. Reverend Ceu Mang cun Pating te an tunu si. Vei student visa in a ra i Kansas City ah sianginn a kai i Indianapolis ah a rak ṭhial i ZBC chungtel ah a hung lut caah kan i lawm. Atu hi rianṭuannak a um caah a rat khawh lonak si online tu in a ra. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Zapi dir buin Bawipa hna seh. Khua dei dengmang cang Pathian thlaici vor a tho u nitlak tiangin Bawipa ca ṭuan len ko u. Mi thinlung ah tlau cia mi hna kha kawl ṭhan tuah hna u. Lungnemnak in Bawipa caah ṭuan ko u. Thlaici kha vor tuah u. Thlaici kha vor tuah u. Fing le tlang le khuaza ramkip ah kal tuah u. Nunnak thang cheu hna u. Thawngṭha. Zingka tein tho u, Bawipa ca rian aw sau ko u. Khuamui tiangin si ṭha kha bor len ko u. Zumlonak ngei loin ci ṭha kha bor zungzal ko u. Zeizong hlawta dih law Pathian zumnak in thlaici kha bor tuah u. Thlaici kha bor tuah u. Fing le tlang le khuaza ram kip ah kal tuah u. Nunnak thang cheu hna u, thawngṭha bia aupi cio tuah u. Zumhnak in ṭuan ko u, laksawng aa tang lai. Lungnemnak le zuamnak in thlaici kha vor len ko u. Nan vor caah hna ngam kha nan hmu lai. Thlaici nan vor tikah tha le thinlung zong dong loin Thluachuahnak ca Pathian sinah thla cam u. Thlaici kha vor tuah u. Thlaici kha vor tuah u. Fing le tlang le khuaza ram kip ah kal tuah u. Nunnak cang cheu hna u, thawngṭha bia aupi cio tuah u. Zumhnak in ṭuan ko u, laksawng aa tang lai. Bik ah hi bantukin canṭha kan serpiaktu Bawipa min thangṭhat in ko seh. Tuni hi caan tampi ka vun ngei lo e. Tuni Mission Sunday zong ah hi bantukin kan short term mission in kalmi vialte caan na kan pek caah hin mission department le rianṭuantu upa vialte nan cungah kan lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh e. Caan kan vun ngei lo caah khan mission kan kalnak activity te kha te short clip te kha ka vun piah le e tui tein mah din khan ka vun dir ṭhan te la timi kha vun chim ta ka duh e. Tangfanak tein a cunglei kha short clip te kha vun kan piah piak ta u law. Thank. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Kan Khrihfabu Bawipa nih thlua kan chuah, Bawipa nih a kan dawt. Si i nan no le zong Bawipa lamhruainak thawng in le Khrihfabu nan thlacamnak thawng in le mission department hruainak in zarhkhat chung Mexico ah short term mission kan rak kal kho i mah thlacam piaknak thawng in dam tein kan rak kir kho. Bawipa nih a kan umpi kan ruah ning leng in caan tawi te si ko nain kan ruah ning leng in tlam a tling Bawipa nih a kan umpi i thlacamtu vialte nan cungah kan lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Atu nai nan hmuhmi vialte kha service deuh a si i kan nih hi street evangelism kha kan tuah lo. Ya ti cun amah December karlak te khi evangelism kan nei kho an mission trip kha a team kha work team deuh in si service team deuh in si tikah khan street evangelism kha nikhat ah kan suai piak nai na kan cancel piak ṭhan caan kha vun te deuh ca kan te nan hmuhmi vialte kha kan tuah piak mi hna si hna pawl kan kalnak he OMS One Mission Society ka Indiana ummi tawlrelnak in kan kal amah nih khan a kan hruai mu le atu na video nan hmuhmi vialte hna kha a kan hruaitu an si atu ara Mirang pawl zong khi state dang Minnesota lei in ra mi lawngte an si atu kan director le bang khu cu 24 hour bak nikhat nihnih chung bak motor motor mong in rak ra ton ka chim duhnak cu Pathian nih hin Ho paoh he sunparnak caah hin thawngṭha chim lawng si loin te rian lei zong tampi kan skill te zong kha kan hman khawh timi kha van chim ta ka duh i work team hi service deuh kan vun tuah tikah khan tlawmpal te ka vun phan ngainak cu kan nau le kha rian ṭuan bal lomi an si an si tikah ame he an ṭuan kho taktak hnga maw timi khi ruah zumhnak he cutluk pi cun ruahchannak he kan ngei tuk lem lo sinain Pathian nih an thinlung ah rian a ṭuan i nifatin ti awk in kan schedule he zingka breakfast kan ei dih hnu ah zingka tein Nazi pariat fatin te ah khin zarkhat chung khe devotion kan nei macun breakfast kan breakfast nun khan rian kan tuan rian kan tuan e nazi pali le cheu ah rian kha kan lim chun ni tlak ti awk in khan rian kha kan tuan e kan nau le he an ba ngai ngai hika rian tuan bal lomi high schooler longte high school student longte khan si tikah khan asinain an mithmai nih an batnak ah a piah bak lo Zei ruangah kan ti si cun hihi kan rat hnawhchan a si Pathian nih a kan fialmi rian a si ngakṭah hna an caah kan tuahpiak khawhmi cu hna an si timi te kha an vun theih ṭhan tikah an hmai ah lunglawmhnak in a khat ṭhiamṭhiam ko. Mah lawng cu siloin rian kan ṭuan dih le cangka in khan ngakchia he khan caan kan hmang. Ngakchia he caan kan hman pi hna dinner kan ei hnu in worship zan ah worship kan ngei ṭhan i tu video nan hmuhmi vialte kha drama kan piah piakmi hna a si. Kan nau le he Pathian nih umpi hna ka ruah ning leng in zohchunh awk an tlak zumh awk an tlak chan tawite si ko hmanh seh law Pathian nih hin khuaruahhar in pumpak cio kan nunnak rian a ṭuan i atu kan kalnak kanmah hi Mission team vialte lakah mino bik kan si, a ngakchia bik kan si tikah khan kan no le ka ummi kha kum ruk in anmah an background te kha tlawmpal te chim ta ning annih hi ngakṭah an si. Tam deuh khi cu nu le pa ngei lomi an si, tam deuh cu nu le pa an ngei ko hna nain nu le pa nih ṭha tein zohkhenh kho lomi abusive parent a ngeimi maw nu le pa sin a him ti lomi kha an si. Vun zoh hna hin ngaihchia ngai ngai khi si zangfak te khi an si. An kum hi kum ruk in kum 16 kar an si. Atu an umnak hi compound a si i kum 18 tiang lawng um ngah. Kum 18 an tlin khan cun an chuah tak a hau. Ah khan unau tampi zong an um i zei ka ti lai kum 16 he a tlingmi zong kha um minung pahnih hrawng an si. Kum 18 an tlinnak ding hin zeng ngai khoi ka dah ka kal lai timi an ruah tikah hin an no le um ciami zong kha kan kal an kal tak ding hna kha an ruah tik hna ah khan an lungre thei tuk. Kan nih zong kan Pathian na kan umpi kan nih kha mino bik mission team vialte lak mino bik kan si tikah khan atu khika a va ummi kan no le hna he khan fawi tein an kom kho relationship an build kho trust an build kho tikah tlaihchannak he kar zeihmanh laksawng zong kan phorh kho hna lo kan tuahpiak khawhmi hna um lo nain khin a kan tlaihchan ngaingai kan ca khin an ca khin kan rak sunglawi tuk mah tluk in khin missionary khin rak hlam hna. Kan cam chung ah hin zeitik dan in kir ṭhan la timi kha tu le tu te ah kan hal. Kan kir lai zan le bang kha cu kan za an zapi tein an ṭap dih. An zapi tein a kan ku a kan reh. Kan nih zong kha a kan sin lo tukmi kha kan hmuh hna tikah kan mitthli tla ve. Sin lo ngai in kan i ṭhen. Ka chim duhnak cu hi mission kan kalnak ah hin kan mit khi tampi a kan auter. Pathian dawtnak a thar in a kan relter ṭhan i Khrihfabu hna zeitluk in dah Pathian nih thluachuah kan pek timi kha mu a kan theihter ṭhan zeitluk in dah mission ṭuan hi mission rian ṭuan hi a biapit timi zong kha kan theihter ṭhan i karlak te vun ṭhan ka duhmi cu New Year kha ka kan van kan van hman tikah khan anih kha New Year kha kan hngah hna an biakinn ah khan kan i pum hna i kan nau le vialte hna an pawng ah khan kan ṭhu hna. Nazi 12 a vun tlin bak ah khan annih cu thla an cam peng i nazi 12 a vun tlin bak ah khan pakhat le pakhat kha family te khan an vun ra dih tikah khan te family tein an ṭhu ṭi dih hna i an family tein khan na ku thla an i cam piak hna. Kan ngaihchiat ngaimi pakhat cu hika ummi kha nu le pa ngei lomi lawng tein si hna tikah nazi 12 a vun tlin tikah khan kalnak an thei lo. Kanmah tu kha a kan zoh i kanmah tu kha a kan kuh, a kan panh. An nu le an pa bantuk in khan a kan hmuh cang. An u bantuk in khan a kan hmuh cangmi a kan hmuh cang. Mah hrimhrim kha powerful ngai. Pathian nih an nunnak khuaruahhar in rian ṭuan i New Year zan cu sunglawi taktak. New Year kan hmanmi vialte lak ah sunglawi bik tiin kan hmuh. Ti cun kha bantukin mi thinlung ah kan rak sunglawimi le Pathian thinlung ah kan rak sunglawimi kha a thar in kan van hmuh ṭhan tikah hin kannih zong kha kan ngaih a chia ngaingai i kan lunglawmhnak in kan khat. Kannih kha a kan kuh, a kan reh i khakha kan rak sunlawi tuknak kha maw a kan tlaihchan tuknak kha a si. Kan rak kir lai zan zong ah hin kan rak kir a thaizing zong ah hin kan no le nih a kan chimnak cu a kan chim ning cun atu social media chan si tikah atu tiang ah hin director an fanu le khi minung pahnih an um i ani kha phone a ngei men si social media chan si tikah atu tiang pehtlaihnak an ngei kho. Kan no le nih a kan chimmi cu an director fanu te zong kha thaizing kan kir a thaizing ah khan a li i leng tuk i a ngaihchia tuk i a room hmanh in chuah a duh ti lo chun i tlak a room ah caan a hmang ti kha si a ṭah buin hi kong hna kan ruah tikah hin kan ngaih a chia ngaingai. Annih cu Khrihfa an si cang ko. Director zong kha missionary si missionary director nu nupa nih umpi hna i Pathian lei Pathian bia lei in khin cun phan awk um lem lo. Asinain annih umnak he a freedom lo an duh an duh tik paoh in chuah le luh a ngah lo. Schedule tein a nungmi an si tikah an pawṭam an pawṭam tikah ka pawṭam te ngah lo. A caan te lawng a caan te an ei a caan te an ih hau. Discipline taktak he sikan ngei taktak he si. Ka chim duhnak cu kannih Khrihfabu kan pale vialte hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu atu kan tuahmi khi nanmah nih nan tuah kho tukmi a si. Atu kan tuahmi khi khi bantuk mission trip he kalnak ding ah khin Mirang holh thiam a hau lo. Keimah le sia chan nih kan tuahpiakmi hna le bang cu hi ceiling he seh na hmuhmi bantuk khan ceiling he seh room kha an den room kha an chia cang hna tikah khin kan tuahmi belte kha a vun a vun har deuh. Wall karlak ah tenh a si tikah khan mu kha vialte kha ka ruat i zarkhat ah kan limmi kha ka vun ruat i kan pa le si u law nan hnih nan hnih ah nan lim lai nan hnih ah nan lim ding khi a si. Pathian dawtnak thawng Malaysia in skillful ngai in mu rian thiam cia in a rami lawngte nan si tikah khan kha bantuk nan kal khawh a si khan cun zei ka ti la hman awk tlak ngaingai nan si lai. Kha bantuk zong kha kan Khrihfabu zong nih khan a hmailei cu work team service team caah khan mu a thlacam hna usih law nan kal khawh a si khan cun khika um mi hna caah khan hika lawng si loin ramdang lei lawng si loin local US chung hrimhrim ahhin state chung hrim ahhin in state chung hrimhrim ahhin kalnak a tam tuk. Kha bantuk skillful pahrang kan ngeihmi vialte kha mu Pathian caah hin hman awk a tlak taktak mi lawngte kha an si. Ka kan va phak tikah kan va tuahpiak khawhmi hna um lo nain khan kan thinlung kan ruahnak he aa thleng tuk. Pathian Pathian dawtnak kha a thar kan theihter ṭhan. Zangfah tein slide te kha group picture pakhat deuh te kha vun kan piah piak ta law. Ani hika hin nan vun zoh si khan cun khi lakhu a khumi a lai i ummi pa khe bil a si kum 70 a si pension a la cangmi a si. Atu an kalnak khin voi hnih kal cang le khi khi a pathumnak pa khi Rick an ti i kum 80 le kum hnih si. Vun tuak ulaw retire ve cang amah Rick le bang khi cu voi hra voi riat leng kha khika anmah sinah a kal cang. Rian a va ṭuan piak cang hna. A tar ngai cang nain Pathian nih khuaruahhar in thazaang a pek i a ṭhawng ngaingai rih. Hmailei zong kal ṭhan aa tim rih. Pathian nih a umpi si ah damnak a pek si ahcun kha bantuk in khan Mirang kha cu atu rami vialte zong khi an nupi le an fa a kal takmi lawng te an si. Kha chung mu. Kha bantuk Mirang kha cu mission mindset kha an nei. Cucaah kannih Khrihfabu zong hi vacation pawl kan lak lio a si zong vacation pawl kan lak lio ah le ma cun kan retire Pathian nih dam tein a kan che kan retire khawh tik zong ah khan kha bantuk opportunity kha kalnak tampi kha thlacam bu tein kawl hna usih law mission lei hi tam deuh in focus hna usih timi kha a donghnak ah van chim ta ka duh i kan mission department zong nih mission ram kauh mission ram ah kau chinchin in kan kal khawh nakhnga khua kan khanpi mi ai kan relpi mi kan hmuh tikah kan hmuh tikah hin lunglawmhnak in kan khat i Bawipa tu nih umpi hna sehlaw an khuakhannak vialte Bawipa nih thlua chuah sehlaw kanmah Khrihfabu zong khuazaram kip ah thawngṭha aupi khomi mi a va bawm khomi kan si khawh ve nakhnga Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh timi kha donghnak ah chim ta ka duh i cungah kaa lawm. Hallelujah. Nimit panga na chim lak ti pahra chim ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Kan lawm taktak a ruang cu Khrihfabu hna a tak in nan tuahmi kha a nan hmuh ding kha kan duhmi si. Khan sau nawn piin kan fale mission team a kalmi zong Bawipa nih thuachin ko hna seh. A caan kha sau ka chim ti lai lo. Hmanthlak te kha pakhat hnu pakhat in vai kan piah piak law mah khawh hnu cun ka van chim lai i len lak in len thluahmah ka van chim lai. Khi khi nan thlahmi hna chungkhar Ong Ku U te family an si. Tipil an pekmi hna khi certificate an pekmi hna te khin an pek hna. Mah vialte khi kan hnu kum 2024 ah khan Sia Ram Ceu umnak ah an pek hna an si. Sia Ong Ku U te sinah khan tampi an pek ve ko na hmanthlak an ka kua lo. Cun khi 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 zeiruangah tiah cun nanmah nih nan cawk piakmi hna light truck an cawkmi decoment vialte kha hika lei hin kan rak kuatmi kha si. Khi nan cawk piakmi si Sia Ong Ku hi tulio Pathian nih biatak tein a hman i khuaruahhar in mah light truck hmang thluahmah khin a kal cuahmah lio si. Khikhi an phawtmi hna ca tete nanmah nih nan tuahpiakmi hna ṭhiamṭhiam. Hi zoh hna ulaw tete khin an kalnak le an ṭhutdirnak. Khikhi khi MCMC Reverend Biak Ling te MCMC nih an kal i khikhi biak an hmun ah an hammi si dawh si an ka kuat i te ka van chawn manh hna lo khi te khin Zakhain ram ah a kalmi man ha khi a kalmi hna an si khi. Rang deuh khan van lanhter thluahmah ko lo. Khi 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 Bawm ram i bia an nan sak piakmi hna kha si. Bawm ram ah phunpuai an tuah lio. Khi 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 ca an nei lo i Baibal ca le vei ca le mi seh zong nan cawk piakmi hna kha si. Zahan tini te ah New Light ah Zahan tini i New Light cawnpiaktu Reverend Ngun Liam Bawi Khrihfabu nih nan thimmi kan ti lai cu ka kan va thlah hna i rian phawtnak tete pastor he va neih mi si. Khikhi Siaram Ceu Aibul si i an fapa te nih khin tui a dirmi khi si lo a lai pa si i zahan tini ah khan a liam tak hna i kannih zong kan ngaihchia ngai. Missionary mi ramdang ah nu le pa um lonak ah mi khua mi ram ah fapa dawt hna nih van liam tak i Pathian rian ruangah mu an ngaihchiatnak vialte van ruah tikah hin lung a fak ngaingai. Bawipa tu nih aa hnem ko hna seh ti kha hika mun thla kan campiak hna. Nan umnak cio zongah thla campiak hna u. Cun khi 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 Reverend Ngun Liam Bawi nih zahan ti ni ah khan a van ṭuan cangka tein cawnnak tuahpi hna i pumh apnak an nei i kan unau hna pali zong khi fiang bak ti pumh apnak a ngeimi an si. Ci kha vialte kha Khrihfabu hna Bawipa nih an kan dawt i ZBC Khrihfabu hi Pathian nih kan dawt ti kha fiang tein kan hmuh. Kan rianṭuan ning, nan rianṭuan ning zoh tikah Bawipa a lawm la ti zong ka zumh. Culawng khi si lo, ICBM ICBM ah minung pahra nan thlah rih. Cun tukum ah Baibal sianginn a kai ding pakhat a um rih. Kha vialte khi nihin ah Bawipa ca nan pekmi nan ṭuan cuahmahmi a si. Cun pakhat te lawmhnak bia chim kan duh kan sia abah sui kanmah member si ko nain na ngan i zarhteni zan mission revival ah caan nan kan pek i na nunnak dihlak na thazaang dihlak Khrihfabu caah a bia he a hla he nih kan umpi caah kan lawm. Nihin zong nangmah nih thawngṭha nih kan chim lai caan a hlei in kan lawm rih. Khrihfabu zong kan lawm i kanmah mission boss zong na cungah kan lawm. Bawipa tu nih an hmang chin lengmang ko seh ti kha chim ka duh. Le sau ka chim lai lo. Mission kong kha kan chim ti lo tiah kan rak ti. Laimi nih a pakhatnak bik ah kan chiah ding cu Mission Sunday a si. A ruang cu thlarau in kan luat ni kha si. Kan pastor pa nih chim cang kha thongkhat zariat sawmkua kumkua mat na hlei nga siangbawi nu te Hakha an rak phak kha si. Tuak lengmang ah hin independent tuktak democracy ngah tuktak hmanh ah kan luamh a si ahcun zungzal kan nunnak ding luatnak a kan petu Pathian a biami kan si i ani kha a pakhatnak bak ah chiah ding si. Cucaah cun mission rian timi hi Khrihfa a simi paoh nih kan i fian ding si. Vanram ah kan kaipi khawh te ding hi pahnih lawng nan tuak dek maw? Zeidah ka kaipi khawh la tiah Khrihfa na sinah na tuak ve ti kha van chim ta ka duh. Na motor na kalpi kho lai lo. Na ngaihchia pakhat hmanh na kalpi kho lai lo. Na inn na na lo na kalpi kho lai lo. Na zeihmanh na kalpi kho lai lo. Na kalpi khawh ding cu na fanu na fapa Pathian dawtnak na theihter hna ahcun cucu cu na kalpi khawh te lai. Cun mission ca na pekmi te hi Bawipa nih thlua a chuah ahcun cu hna thlarau he cun zungzal nun na tong te lai mah pahnih te cu na kaipi khawh ding si. Cucu cu Khrihfa nih kan fian ding si. Cucaah cun mission rian hi Khrihfabu zong nih a pakhatnak kan chiah ding si. Bible ca zong nih pakhatnak ah cathar ah cun kan chiah piakmi si. ZBC Khrihfabu zong nih constitution ah pakhat ah kan chiahmi si. Kan tinhmi kha tuah in kan tinh lomi tu kha thlah thluahmah ding si. Cucu can Laimi Khrihfabu hi kan palh ka timi si cu. Mission tu a hnu ah kan chiah riangmang i thil a herh lomi tu tampi hmai ah kan chiah. Cucu kan palh bakmi si cu. A pakhatnak ah Bawipa lawmhter ding si. A pakhatnak ah Bawipa kan lawmhter lai, a pahnihnak an kan fialmi kha tuah ding si. Cucu nihin ah kan tuah ding kha si. Cucaah cun mission Sunday hna hi Chin Myota nih te hna an hlunghlai deuh tuah ding khi kan si cu. Kan mitthli a kan hnap duk kha Laimi phunpi nih biatak tein Khrihfami tuah ding kha a herh lo tu ah khin khua kan cawi ke kan lam le kan caah zeihmanh in kan ṭhahnem lomi chikkhat te nuamnak ding ca lawng a si. Cucaah cun Khrihfabu hna nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun a hlei in online rak ngaimi Khrihfabu dang zong nih New Light Ministry kan tuahmi cungah tangka tampi nan rak hlut. Kan lawm taktak te hika hmun in chim ka duh. New Light Ministry kum riat kum kua kan kal cang. Nanmah bawmhnak zong kan herh ṭhiamṭhiam. Nan chawva zong kan herh. Tulio ah kan unau minung pakul an um. Cun Khrihfabu hna zong mission caah kan ti nan re thei kan theih. New Light ca kan ti nan re thei kan thei. Sihmanhsehlaw Bawipa ca kan re thei hna hlah usih ti ka duh. Bawipa ca kan re thei hna hlah usih. Mah ti ka chim tikah phundang in ruat hlah u law ram le miphun ca hmanh ah thongkua thonghra pemi kan tam tuk. Bawipa ca rak pe, Bawipa ca rak pe. Na sung la lo. Na sung ahcun rak ka cop te keimah. Bawipa ca rak pe nan sung la lo. Cucaah cun kan nunnak a ngeitu zeizong vialte an kan tuahpiaktu Pathian nih an kan fialmi vawleicung khuazakip ah va kal law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna ti an kan zahtami hi Khrihfa a simi a fa a simi kan rian a si kan ṭuan ding si ti kha chim ka duh. Cucaah cun state dang i ummi vialte zong online in a rak zoh i sushi a tuahmi thingthei atmi zong Bawipa caah nan chawva rak peu caan nan ngeih lio te rak peu nan ngaichih lai lo nan neih ti lo hnu ahcun pek ka duh ti zong ah nan pe kho lai lo cucaah cun caan na ngeih lio te ah Bawipa caah rak pe rih ko ti kha hika hmun in sawm kan duh hna Khrihfabu hna nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei nan ṭuan cuahmah mi mission rian hi ngol awk a ṭha lo cucaah cun Bawipa nih kan umpi seh ZBC thluachuah chin lengmang selaw Bawipa ram kauhnak ding ca ṭuan ching lengmang ko hna usih ti kha ka man chim ka duh nan zapi Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh cucu hla kan rak remh lai kai lo. Kan sui luchin. Jesuh Bawi a si tiah an zum an cohlan nakhnga. Bawipa fialmi mission rian, rian tampi i din hmanhseh, mission rian din awk ṭha lo, ngol awk ṭha lo mission rian, kan thazaang chuah chin u sih. Ramthar ca nan pek chawva, a lak an si hrim lai lo. Mission rian kan ṭuanmi te hi kan sui luchin ah cang te lai. Ramthar ca nan pek chawva, a lak an si hrim lai lo. Mission rian kan ṭuanmi te hi kan sui luchin ah cang te lai. Kan zapi Bible rel ding i a dir khomi kan dir hna lai. Salm 22 a si lai, kan hmu ahcun kan rel ṭi hna lai. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? Ka bawm ko sawh tiah fakpi in ka au. Sihmanhsehlaw bawmhnak cu a ra hlei lo. Chun ah nangmah cu kan au, maw ka Pathian, sihmanhsehlaw na ka let lo. Zan zongah kan au, sihmanhsehlaw din ka hmu kho hlei lo. Sihmanhsehlaw nangmah cu Israel mithiang, Israel mi nih an thangṭhatmi na si i na bawi ṭhutdan cungah khan na ṭhu. Kan pupa hna nih an in bochan, nangmah cu an in bochan i na khamh hna. Nangmah kha an in au i ṭih awk chungin an luat. Nangmah kha an in bochan i na khel hna lo. Sihmanhsehlaw kei cu minung ka si ti lo, cangcel ka si ko cang. Mi vialte nih an ka serhsat i an ka nihsawh. A ka hmumi paoh nih capo ah an ka sai i an lei an ka chak hnawh i an lu an ka thit hnawh. An i thawh i, Bawipa naa bochan ṭung, zeicahdah an khamh kun lo? Bawipa nih an dawt ahcun zeicahdah an bawm kun lo? An ti. Him te i a ka chuahtertu cu nangmah na si i bawhte ka si lioah ṭha tein a ka zohkhenhtu cu nangmah na si. Ka chuah ri in nangmah cu kan bochan zungzal i ka chuah ri in ka Pathian na si zungzal ko. Hun ka hlat sawh hlah. Harnak nih a ka nei i a ka bawm khotu ahohmanh an um lo. Ka ral nih cawtum bantukin an ka kulh. Biasaram cawtum ṭihnung pipi bantukin khan an ka kulh. Chiandeih bantuk i an ka an ka an haw. An on i an khabel hiamhuam in an i an. Ka thazaang a dih. Vawlei thlet i thletmi bantukin a dih cang. Ka ruh vialte kha ka hlerhlawk in an pawng dih. Ka lung cu ka chungah a timi khuailul bantuk a si. Ka hrom cu leidip ro in a ro. Ka lei cu ka dang cunglei ah aa bet. Leidip lak i hung thi dingah na ka kaltak. Miṭhalo bu nih an ka kulh. Uico rung bantukin an ka zuanhnawh. Ka kut le ka ke ah an ka seh. Ka ruh vialte an lang dih. Ka ral nih khan an ka zoh i an di a riam. Kan hnipuan kha an i phaw i ka puan caah khan vawifung an zuh. Ka hlat sawh hlah, maw Bawipa, khulrang in ra law ka bawm tuah, maw ka khamhtu. Vainam chungin ka kham law, kha uico hna sin khan ka nunnak cu khamh ko. Kha chiandeih hna sin khan ka khamh ko. Kha cawtum hrang hna hmaiah khan kei cu zeihmanh a tuah khomi ka si lo. Na tuahmi kha ka mi cu ka chimh hna lai. An i pumhnak ah kan thangṭhat lai. Annih cu ka thawh hna lai i, Bawipa sal hna, Bawipa cu thangṭhat tuah u. Jakob tefa hna, amah cu upat tuah u. Israel mi hna, amah cu bia tuah u. Misifak mi kha anih nih cun a hrial hna lo i an nganfahnak kha zeirel loin a um lo. Annih kha a hlat hna lo i bawmhnak hal in an aunak kha a leh hna, ka ti lai. Aa pummi dihlak hmaiah nangmah cu na tuahmi ruangah kan thangṭhat lai. Nangmah nawl zulmi an dihlak hmaiah kaa kammi raithawinak kha kan pekchanh lai. Misifak mi nih an duhzat in an ei lai. Bawipa sinah a rami nih Bawipa cu an thangṭhat lai. Zungzal in thluachuak in um ko seh. Miphun vialte nih Bawipa cu an hngalh camcin lai. Vawleicung khuazakip in amah lei ah an i mer lai. Miphun zakip nih an biak lai. Bawipa cu siangpahrang a si i amah nih miphun vialte cu a uk hna. Mi porhlaw vialte kha a hmai ah an kun lai. A thi khomi minung a thi ding a si komi vialte hna kha a hmai ah an kun lai. Hmailei chan mi nih a rian an ṭuan lai. A ra lai ding chan sinah Bawipa kong cu mi nih an chim lai. A chuak rih lomi minung kha Bawipa nih mi a khamh hna tiah an chim hna lai. Kan zapi caah Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla cam hna usih. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Na hmaika ah Bawipa tling sualnak palhnak he a khatmi kan rianṭuannak kip ah siseh, kan sianginn kainak kip ah siseh, kan um kalnak kalnak cio ah Bawipa nangmah nih na kan umpi. Lam na kan hruai i tuzing ni cio lo zong nangmah thangṭhat khawh ding i thangṭha na kan sian ṭhan caah Bawipa kan i lawmmi kan thangṭhat ko. Bawipa nangmah thangṭhat ding i kan rat tikah kan pum lawng si loin nangmah nih damnak, ṭhawnnak, tuahṭuan khawhnak na kan pekmi chungin kan hmuhmi na thluachuahnak rak co lo chungin Bawipa tlawmte na hmaika kan rak put. Bawipa cheuhra cheukhat siseh, pupu siseh, thawhlawm siseh, mission ca siseh, New Life caah siseh, herh dangdang caah Bawipa kan rak put cio. Nangmah nih kan cohlan piak law thlua kan chuah piak ko. Petu thinlung chung zong nangmah nih rian ṭuan law hmailei ah nangmah lei pet a ṭhat zia kan thei chin khawh nakhnga nangmah nih kan umpi ko. A pek kho rih lomi zong hmailei ah pek duhnak lungthin kan nei khawh cio nakhnga pumpak pakhat cio kan cungah na thluachuahnak he kan umpi lam kan hruai ko sawh tiah A kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lawmhnak he thla ka cam ka Pathian. Chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi sen ka rianṭuanṭi hawi hna hmang in hin Bawipa nih tampi a ka cawnpiak tawn i hlawknak hi tampi ka hmu tawn. Cucaah cun mi sin ka ṭuanṭi hawi hna, a luan ciami caan i ka rak ṭuanṭimi hna zong siseh atu lio te i te ka ṭuanṭimi hna nan cung zong ah khan kai lawm tuk hringhran. Nanmah thawng in hin Bawipa sunparnak hi tampi ka hmu i ka tep i ti ṭih awk le ṭih lo awk zong hi tampi hi ka van fiang tu ni zong ah hin Bawipa sunparnak ding caah Bawipa hmanmi a sunglawi tuk e timi si lai. Bawipa nih a hman lo cun man nei zeihmanh um lo. Mifim mirum miṭhawng san an tlai hlei lo. Bawipa nih a hman ahcun lungmawng langak nih Elisa a cawm ni fatin aw amah tuk e. Bawipa nih a hman cun arkhuang le la hawl zong in a mi pawl nun ṭhangter hna. Bawipa nih a hman cun thinghmui pali thong panga ralmi hna an zam. Daram uk chung i khualian ngan pawl nakin a sung deu Bethlehem van bawi fa chuana Jera fe khua chung i pasal ṭhanak in Elisa rawl petu nuhmei nun man a ngei deuh. Bawipa nih a hman cun arkhuang le la hawl zong in a mi pawl nun ṭhangter hna. Bawipa nih a hman cun thinghmui pali thong panga ralmi hna an zam. Amen. Hallelujah. Pathian nih hman khawh lo mi hohmanh a ngei lo. Hmanhseh hman duh lomi a ngeimi hngal pawl. Nunnem toidornak he amah ṭihzahtu kan cung Pathian nih a hmaan tawn a sunparnak ah. Bawipa nih a hmaan cun arkhuang le la hawl zong in a mi pawl nun ṭhangter hna. Bawipa nih a hmaan cun thinghmui pali thong panga ralmi hna an zam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlacam u sih. Hallelujah, a kan dawtu kan Pathian Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, Khrihfabu na kan dawt i thluachuah na kan pek. Ngaihchiatnak kan ton lio caan zongah na kan umpi, na kan hnemh i harnak kan ton lio caan zongah na kan chuah. Bawipa, thluachuahnak rel cawk lo na kan pek, kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi kan chungtel, kan nu kan pa, kan fanu kan fapa, zeimawzat an um. Cancer in thlop cuahmah mi zong an um i damlonak phunphun in aa thlop cuahmah mi zong an um. Maw kan Pathian Bawipa, na kut kan sampiak law Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Hnabeidongnak chungin Bawipa kan Pathian hnangamnak le daihnak chungah luhpi hna law Bawipa derthawmnak chungin thazaang thar ah luhpi hna law na biatak chungah luhpi hna law kan Pathian Bawipa thinlung taksa thlarau damnak le ṭhawnnak he lam hruai hna law na sunparnak langhter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah hin kan ram caah Bawipa na sinah au loin kan um kho lo. Kan ram hi kan Pathian Bawipa rawhralnak chungah a panh thluahmah i a hrum ai thluahmah cang. Cucaah Bawipa ralbawi hna, ralkap hna, Bawipa kan Pathian an thinlung ah rian ṭuan law tlangcung hriamtlai vialte le PDF vialte hna he cabuai cungah ṭhut in Bawipa Federal Democracy ram an ser khawh nakhnga ding caah Bawipa an lung a khonnak vialte chungin Bawipa nangmah nih kan aupiak hna law Bawipa daihnak chungah luhpi hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa kan Chin National Council zong thluachuahnak pe hram hna law eihmuarnak um lo tein Bawipa Chin miphun ca dinfelnak he rian an ṭuan i Chin miphun pi hruaitu ṭha ah ser hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah hin America ram ca zong ah thla kan cam. Bawipa kan president kan pu le a cabinet vialte thluachuah pe hram ko hna. Bawipa Congress a ṭhumi vialte, Bawipa governor a ṭhumi vialte tiang nangmah nih umpi hna law America ram a daihtertu, a ṭhawntertu le a ṭhantertu a ser hna law vawleicung ram pumpi ah daihnak phortu an si khawh tiang zong thluachuah pe hna law America ram pumpi chungah hin kokek harnak in kan himter law kan ralpa miṭhalo pa terrorist kut zong in him tein kan chia law Bawipa America rampi hi Thiang Thlarau in ṭhangh chinchin hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin na sinah thla kan cam. Bawipa kan pa le kan pastor te khual a tlongmi vialte zong Bawipa hmun kip ka kip ah khual a tlongmi vialte nangmah nih umpi hna law Bawipa ral phun zakip chungin le accident phun zakip chungin le damlonak zawtfahnak phun zakip chungin him tein kan chiahpiak hna law damnak le thazaang thar le thluachuahnak he inn an phan ṭhan cio khawh nakhnga lam rak hruai hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa pawcawmnak caah state dang ah ar zuatnak ah siseh sushi tuahnak le thingthei ahnak le Bawipa kan Pathian khuachung zongah dawr tuahnak in siseh Bawipa inn cawk in rem in zuarnak in Bawipa realtor ṭuannak in ka Bawipa kan Pathian company kip ah rian ṭuannak in cu bantukin pawcawmnak caah mah le pahrang cio in rian a ṭuanmi vialte Bawipa nangmah nih umpi hna law an rian ṭuannak hmun hi nangmah he bia an i ruahnak na aw an theinak nangmah an nangmah he an i tonnak hmunhma ah kan serpiak law an thluachuah hmuhnak ah kan serpiak law Bawipa kan Pathian mithmai ṭha pi hram ko hna. Rian a ṭuanmi vialte kan sia chungtel vialte kan dihlak hi Bawipa kan Pathian thangṭhat nun le biatak nun le peknak nun le thlacam nun ah kan ṭhan khawh nakhnga inn kip ah Thiang Thlarau kan leng law Bawipa cawlcang hram ko tiah kan in sawm. ZBC Khrihfabu chungtel vialte nih mission rianṭuannak ah kutsam in thlarau tlau tampi na ke hram a chuahpitu kan si i na ram a kautu kan si khawh nakhnga mission rianṭuannak chungah biatak tein thazaang chuah in kan dihlak in missionary kan si dih ti hi kan dihlak in kan pe kan pemh dih i cuticun rammui rianṭuannak ah hin kan thazaang kan chuah chinchin khawh nakhnga zong Thiang Thlarau bia chim hram ko tiah kan in sawm. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong fimnak in khater hna law Bawipa hngalhthiamnak chap chin hna law doctor tampi kan pe law engineering tampi kan pe law na rianṭuantu ram hruaitu evangelist pastor tampi kan pe law Bawipa kan Pathian business lei zong in Bawipa a ṭhangmi an si i cuticun fimcawnnak ah Bawipa hmai an nor chinchin khawh nakhnga Bawipa nangmah ṭihzah bu tein an kal i rawhralnak chungin kan Pathian fel tein khuansa i nu le pa lawmhtertu nangmah hmai hngaltertu an si khawh nakhnga kan fale vialte nunnak zong nangmah kut ah kan in pek. Maw kan Pathian Bawipa tu chun caan ah hin Khrihfabu nih na ke hram kan ra i chawva in siseh hla thiang in siseh thlacamnak in na biatak in kan in pek chanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca a zaw a fakmi vialte caah khual a tlongmi vialte caah online a rami vialte caah mipum in a rami vialte kan dihlak ca hin damnak a si i miphun damnak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Thank you. si ko seh. Ah, hika i kan pale si hna seh, mission i rian a ṭuantu hna nulepa hna nan cungah lunglawmnak tampi ka neih timi te kha a pakhatnak ah chimh ta ka duh. Tuzing cu kan zumh hna i ah Bawipa nih nan thinlung ah rian ṭuanmi si ko lai ti khi ka zumh. Kan zumh hna i nan angki semmi lawngte si. Bathlam chungah khan rang sen le rang pawl le rangnak a um i te a hmai i a kal hmasami kha rang sen si. Ra duk bakmi kha maw? Mah kha ka thinlung ah hung chuak ngai cu. Van le chuam te ko hna seh. Ka minung hna zong Bawipa na lam hrui chinchin hna seh. Amen. Bawipa ca ding fite kal ko u sih. Dinnak khi miphun a lianngantertu si. Amen. Hika ei lai kan thlah piaktu ka minung hna zong Bawipa nih in umpi chinchin ko hna seh. Ka lawm. Ah, zahan zan kha Reverend bantuk i cawl lo te i ka dir lai ka ti le i ka he ka cong ve cang lai ka ti le an ka thlaih ṭhan hi tiong ṭha lo bia ka khiah cangmi si nain cucu Bawipa rem si ko Bawipa na rem timi si ko ka ti le mah khua ka ruah i zirung adar reverend he an ka ti lengmang hnga ka ti i keimah te i biakhian ah ka tuah cu ka cal hi si men lai ti ka ruah. Le lai in an ka thlahmi ka zoh tikah khi ka cal lawng te kai hmuh cu ka sam li kam khi ka hmuh kho bal. Asinain ka dawt nih khi a ka timi cu ka dawt ca a kaumi hi ka rak uar tukmi si a ka ti hoi. Bawipa rian ṭuan ding hi ka ti. Cina ka lunghmuih ko maw? Le ke kai pum ah hin an hmuh lik ah khan ṭhut kha kai tip tawn. Ka thinlung zong nih kha duh. Le kan hnu i bupi revival ah kha hmai cem ah thong thong nih a ka ṭhutpi. Thong thong he kan rat ah cu hmai lei rumro kha ka ṭhutpi. Kha thong ṭha chim pa kha ka hmu kho ti lo. A cal lei lawng lawng kha ka hmuh cang. Le nun tampi a ka cawnpiak le a hnulei ka ṭhut zongah khan nun ka cawnmi um ṭhan kha thachuah kan hrawmh hna lai nu le pa hna. Zeicahtiah Bawipa kan thangṭhat tikah hin tling te i cam pe ko usih ti ka duh caah khan thluachuah kan hrawmh hna lai. A hnulei ah ka ṭhut i nun ka cawnmi cu pumh dih hlan ah he chuah kan hmanmi khi ka hmuh. Fale he nan si chinchap, nan fale sinah thlaici nan tuh. Na fapa kha pumh dih hlan ah a chuak ve te lai. Kha Bawipa nih zeidah a ti? Khan khat hnawt phur na fir ahcun zeidah a ti? Khan hnih va phur piak hna u ti. Bawipa can kan pekmi hi si kho sal cun a dih dongh tiang in can pek ding si. Amen. Zarh nga chungah khan ka ti khi na chuak lengmang ahcun zarh khat na thlau cang tinak si. Cucaah cun Bawipa can kan pekmi khi tling ti i can pe ko u sih. Amen. Ka kha kan thlachuahnak ding ca ka chimmi si mu. No ngaih ah hin thlachuahnak um. Amen. A tuahnak ah kha i lawmh si loin no ngaihnak li ah khan i cu u si. Amen. Amana bia hin kan Khrihfabu nih raw danghnak pui nan tuah tikah khan a voi khatnak i raw a thawtnak a zuan hnawh hmasami khi a thluachuahnak khan hnulei pi ai thlai lai. Mi nih an ei dih hnu i an duh ti lomi raw ei mi kha a thluachuahnak hmai cem ah ai thlai lai. Kanmah a cui thlai ko usih mu. A cui thlai ko usih. Kha ka te kha thluachuah kan hrawm vi hna si. Biakinn chung ka rak lut i ka nun ka cawn dingmi cu ka kha si. Zei pakhat le pakhat nun cawn ding kan ra. Amen. Kan inn chungah cun ka duhnak pui kan ṭhut si ko lo mei hika cungah ti lo pakhat le pakhat i zohchun ding i nun cawnmi kan si. Amen. Hallelujah. Mi pawngkam ah a ṭhumi kan si, dirmi kan si. Cuti lo ahcun zeitindah Bawipa fa kan sinak cu a lang khawh lai. Kha kai lawm tuk. Cuahcun can saupi ka chimh theng men lai lo. Ka chimh zong si le ka ngaithiam te ko law mu. Tuchun i mission kong hi ka chimh theng lai lo. I ka thinlung ah um deuhmi tu khi ka chimh lai mu. Le mission kong mission rian ṭuanmi hna hi minung pahnih hna tete an khanmi ka theihmi ah hin ka thinlung a ka su ngaimi a um. Cu pakhat cu Zakheng ram i a ṭuanmi pa kanmah Senthang a min ka vun philh cu aw. Cu pa nih chimmi cu mission rian kan ṭuannak ah hi thakphek khi hi an kut ah khi a hnai khi a um dih ti. Mah cu la pheh tuk khi ti nan fih sua si zak ngai thiam lo maw? La pheh tuk khi ti an cawh le a kek dih ti ma kha. Mah cu ei kan hrawm lai a kan ti tikah khan mi chin bak i ei hau cang ti. Amah khan ni ni tiang hi a sung ka phet kho lo. Ke ngam hnga maw ka ti tikah khin ni ni tiang hi ki bu khua ka ruah peng. Asiahcun fihnak nih maw a ka tei, ṭihnak nih maw a ka tei ka ti tikah he a cui ka thlaimi cu fihnak nih a ka tei. Fihnak nih a ka tei tikah hi aw dawtnak taktak ka nei lo maw ti hi khua ka ruah ṭhan, kai tui lengmang. Nun pek i rian a ṭuanmi hna cu cok i an ṭuan ahcun nu le pa hna Bawipa nih thluachuah kan hrawmhmi cu sian tuk ding kan si ko lo maw? Kan fale an einak ding ca le kanmah kan einak ding caah cu zakhat zahnih hloh cu fawi te i kan sian si ko lo mi. Asinain hmailei thluachuah a karh ding caah cun kan siang kho ti lo. Cucaah cun hi nih hati ka chimh tuah lai. Mit i hmuh khawhmi a dawimi hna le chunglei a dawimi hna nun ah hi a lang lengmang. Kha cucun Mizoram i hodah si Lal Cung Nung Pu Lal Cung Nung timi Mizo nih thlarau pa an neihmi khi tete khami ka neih ṭhan tikah Chakma ram i a kal i Chakma nu nih khin a dawt tuk caah khan cengkaw timi khi a chung le i a nalmi ummi khi raw ke in a ka ṭhutpi ti amah nih a ka khi phuk a dawh i maka a chuakmi ke kha ka chiah piak kei ti kha a nal tuk ti ka paw khim le khim lo ka theih ti lo ti ka kal kho ka zam lo khua ka ruah la fak tuk i khua ka ruah Cu pa nih mission rian i Chakma ram i rian a ṭuannak kong a chim tikah khin khuaruahhar Bawipa nih tam tuk a langhter. Ti a liammi hna khi thawngṭha chim ding ka si ti. Lawng nih a um lo, ka ke thla ka cam ka cam i hi ka le pakhat ka tlai u, ka pakhat ka tlai u, ti cung bak ah ka kal ti ko. Hi hi nizan ti ni te Thiang Thlarau rianṭuannak hi nihin ni ah kan zum khawh rih lo cu. Philip khi Thiang Thlarau nih a cawi timi hna kha kan zum khawh rih lo cu mu. Kannih cu. Kan hnu i atu i kan sin i ni 21 rawl mi pa hi niu la i ti hi kurung pa rak thlahmi hi a kham timi hi kum khat chung Satan nih a ka thuh di. Minung ho hmanh nih an ka hmuh kho lo ti. Inn ṭha ṭha pi ah an ka chiah ka timi khua rak dei i chengpalang hna rak si ti. Theitang hna rak si ti. Aho hmanh nih an ka hmuh kho lo ti. An ka pekmi hamburger lawng ti si ti a chungah lungru hna ra um ti. Zohhmanh u, chim duhmi cu khuachia thlarau hmanh nih hi minung cu ti i kalpi khawh si ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak chinchin cu zeitu dah nihin ni a kan hruai khawh rih lai. Amen. Hallelujah. Zo law, nu paw chungah Thiang Thlarau ai fu i minung a raitertu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih cun kan nunnak hi thlen khawh lo na kan um hnga, a kan thlen dih khawh. Amen. Cucaah cun nihin ni ah hin ka langhter duhmi cu kan pa le kan nu le hna mission rian nan ṭuannak ah hin fak chinchin in kal ko u. Nan hnuk kha luang chinchin ko seh. Bawipa pehtlaihnak kha a hrampi kha luih hnawh chin lengmang ko usih. Amen. Biakam hlun ah cun Moses nih lungpi a tuk i ti a chuak. Asinain Biakam Thar ah cu zeidah ti Jesuh nih hin nanmah chung hrimhrim i ti va nung a chuak ve lai ee ti. Hallelujah. Nanmah chung hrimhrim i ti va nung a chuak lai ti. Kha sisehlaw tu chun i Bible kan hrawm dingmi hi Genesis Genesis 25 a hme 23 te kha i hrawm u selaw ka duh. Kan hmu maw? Kan hmuh ahcun kan dihlak rel tuah usih. A rak thawh i, Na chungah miphun phun hnih an um. A ralmi miphun phun hnih na hrin hna lai. Pakhat cu a ṭhawng deuh lai i a upa deuh nih a ngakchia deuh kha a rian lai, a ti kha. Na chungah miphun phun hnih an um. A ngakchia deuh kha a ṭhawng deuh lai i a upa deuh tu nih khan a rian lai, rian a ṭuan pek, rian a ṭuan piak lai a ti. Hihi Rebekah nih khin fa a neih khawh lo tikah khan Isak nih khin thla a campiak i nau a pawi. Isak nih khan thla a campiak i nau a pawi tikah khan a chung i nau pahnih kha an nam len i hati hi cun thih ka duh deuh ee. Cucaah Bawipa sinah thla ka va cam tuah lai tiah a ti i thla a cam i Bawipa a chawnh tikah Bawipa nih zeidah a ti? Na pum chungah na paw chungah miphun phun hnih ai ralmi a um ee ti. An nam len ko ee ti. Nihin ni ah hin nu le pa hna Pathian dawtnak kan theih hnu ahcun kan chungah hi ai ralmi a um lengmang. Amen. Taksa duhnak le thlarau duhnak cu an paih lengmang ko. An nam lengmang. Sihmanhsehlaw khakha a caan ahcun hmaihmai kal lo, hnu hnu kir lo na um si ahcun retheinak in a khat lai. Na taksa nih upa deuh na taksa nih hi a rian piak i thla na cam piak hnu lawnglawng ah he na chunglei Thiang Thlarau rianṭuannak kha zalong te i rian rak ṭuan khawh lai. Amen. Kha a si ahcun Paul nih cun ti hi langhter. Galati 5:17 chungah cun ka dawt len hna kan pum chungah hin taksa duhnak le thlarau duhnak he an do zungzal ti ka rak on ko lai mu. Nan ka pek cak mi hman lo cu a si lai lo ka rak hman lai maw? Ha ka rak chawh va ko lai maw? Kan nu le kan pa le ka zangfah ko u law a ngai ti ah cu Thi pakhat ka hmuhmi cu a ka cawnpiakmi cu Mamo ah nihra chung crusade ka tuah zingzan i chun le zan i nihra chung crusade ka tuah lio ah khan atu i MM i ti hi ka kal lio ah khan zei lungput in dah thawngṭha na chimh tiah a ka hal. Cucaah anmah nih cu an thei lai lo, a chim zong ka chimh hna lo. An khuaruah har lai. Hi ka lei zong ka kal lo, ati ka ar le thawngṭha ka chimh ti lo. A ka fiami cu dawtnak lungput dah na chim, zangfahnak zawnruahnak in dah na chimh, nangmah dih riam dah na chimh ti khi ka hal duhmi si. Voi tampi ahcun thawngṭha kan chimh tikah hi keimah zong hi a tang i ummi hi upatnak kan pek thiam lo hna voi tampi si. Cucaah cun nihin ni ah a tanglei hi ṭihzahnak le upatnak, dawtnak, zangfahnak ai tel lo ahcun kanmah thawngṭha chimmi zong he cawi khawh kan si hlei lo. Pathian nih cawi a kan duh tikah ha kan minung hawi hang i cawi lengmang a si tikah khan a can ah cu keimah hrim zong ka si. Thawngṭha ka chim tikah hin i kan hmailei i kan nu le kan pa, kan u le kan nau hna hi ṭihzahnak thinlung neih lo i thawngṭha kan chim hi voi tampi si maw? Khakha ma maw kha ka cawnpiak. Cu cu ni thawk cu keimah zong kha nun ka cawn i ralring te ka han kha kai tip. Le nihin ni ah hin hika zawn ah hin langhter ṭhan ka duhmi cu Bawipa nih hin kan nunnak ah rian ṭuan a duh tikah hin zan ka chim bantuk i pumpek lo i a ngah lo e tiah ka chim duhmi hi tuchun zongah ka chim ṭhiamṭhiam lai maw? Pumpeknak tel lo i Bawipa nih hin kan nunnak ah rian a ṭuan kho lo timi kha kha zahan zan ka chimmi ah khan hrai chung i ti kha din duh ning law hrai na ka pek chih lo ahcun zeitindah a chung i ti kha ka din khawh lai? Cucaah cun pumpeknak tel lo i na pum tel lo i na pum pekchan lo i zeitindah na thinlung a cohlan khawh lai? Hika zawn ah hin tuchun ah hin biakhiahnak tuah tuah u selaw hika ah hin a timi cu a upa nih khan a naupa kha a rianh lai a timi hi upalei a sawh duh lengmang mi hi taksa hi a rak si lengmang. Zeicahtiah taksa hi ser hmasa a si. A hnu ah a thaw chuah hnawh. Cucaah cun hi nih fa upa a ti lengmang mi hi taksa hi si. Chim duhmi cu na chung le thlarau nih hi rian ṭuan a duh tikah hin thlacam an fia tikah hin na taksa nih a rianh lo ahcun na khum a bi piak lo ahcun na pekchan lo ahcun zeitin hmanh ah na chung le thlarau kha lawmhnak lawmhnak bia an ruah khawh lai lo hnangamnak a ratpi khawh lai lo thei a tlaiter kho lai lo. Cucaah cun hiti hi ka chim lengmang. Kan chunglei thla kan cam i kan chunglei rian a ṭuanmi Thiang Thlarau a kan hngahtermi hi pe thluachuahnak taktak cu a si cu. Amen. Kan hmuh khawh maw? Amen. Ka chim ṭhan lai, thla kan cam i kan chunglei i bia a kan ruahmi kha pe thluachuahnak taktak cu si cu. Khakha pe kan taksa ah langh tiang kan phaw thohmi cu si cu. Amen. Kan awh ṭhan lai kan chunglei rianṭuannak Bawipa nih bia a kan ruahmi kha pe. Kan taksa nih kan kenkui i theitai lak tiang i kalpi kan tihmi cu si cu. Amen. Cucaah cu kannih cu a lang ciami theitlai lawnglawng hi kan duh i a lang ciami theitlainak i kan chunglei i a chiahmi thluachuahnak hi a ngan deuh ti kan hmuh khawh rih lo. Kha a si ahcun hika zawn ah hin Peter zong nih timi cu ni ni ah vawlei ah he khua a tlawmmi kan si e ti. Cucaah cun taksa duhnak le thlarau duhnak hi nifate ai domi kan si ti. Nihin ni ah hin nulepa hna chunglei rah a dohmi kan um i lenglei rah a dohmi kan um. Minung kan nunnak ah hin. Sihmanhsehlaw teitu taktak hi lenglei rah a dohmi maw si hnga chunglei rah a dohmi si nan zumh. Chunglei rah a dohmi. Paul zong nih timi cu Korin kuat hnih pahra chungah timi cu taksa i ka nung ko nain taksa rah doh i ka doh lo e ti. Rah dohnak i ka hmanmi cu Pathian ṭhawnnak, vampang ai chongmi Pathian el niamnak thinlung ruahnak ṭhalo vialte kha keimah le keimah kha kai doh i nawlngaihnak lam lei ah ka thinlung kha ka tlaih i kai hrui e ti. Amen. Cucaah cun kan dohmi hi kan pongkam minung kha si lo i kanmah chunglei nun tu kha ni vate ai dohmi ka si kan si. Cu a chunglei i ai dohmi teitu simi cu lenglei zongah teitu nan si ko lai. Amen. Khakha nihin hi a Bawipa nih kan cawnpiakmi cu si. Kha cucaah cun nihin ni kan duhmi nih i palh u suah hlah u selaw ti ka duhmi cu i palh suah hlah u selaw ti ka duhmi cu kannih kan duhmi hi minung ral si lo i dah si kanmah le kanmah nun ai dawhmi kan si. Cucaah cun mi a soiseltu hna le mi a thangchiat pengtu hna cu zeidah a si? Amah lo thlawh a tlawh i mi lo thlawh va bawmmi kha a si. Cucu nan duh maw? Nan buk ah buk rawn ding um lai lo, raw rawn ding um lai lo. Nih zumtu kan nunnak ah hi ṭha te i kanmah le kanmah kiven a hau ning hi. Zohhmanh u, mi kong i va ceih le mi thang va chiat hna khi. Noah nih hi fapa pathum nei hna i pakhat nih a zari lio ah a hmuh tikah khin a taklawngpi si a hmuh tikah khin a va tli zau i u le va chimh hna. U le nih cu a zoh hmanh an zoh ngam lo puan an lak i ti na phen i an huh piak. A pa zoh a langtu kha Kanan pa kha si, chiatsermi pa kha si. Nihin ni ah hin mi zo langnak i mi khuh piak ṭha deuh. Amen. Hallelujah. Mi zo langter lak i mi a zo langnak huh piak kha Bawipa nih kan fial deuh mi si. Cucaah cun na pawngkam hi minung nunnak kha zo langter i tim hlah. Huh piak law nangmah sualnak tu kha phuan deuh i tim. Takha Bawipa duhmi si. Kha cucaah cun nihin ni ah hin nu le pa hna, u le nau hna, Nihin ti kan nunnak ah hin zumtu taktak ṭha taktak cu lenglei rah a dawhmi si lo i chunglei rah a dawhmi an si. Zumtu ṭha taktak cu vawlei ah hi Jesuh nih kawl u a timi hi hmuh khawhmi vawlei ah hi lenglei i a kawlmi si lo i chunglei a kawltu kan si. Amen. Lenglei a kawltu hna hi an lung a dong can a phan te lai. A sinak he chunglei thil a kawlmi hi kan lung a dong kho lo. Hallelujah. Kha cucaah cun hi nih khakha kan nunnak a seh chi usila ka duh. Cucu nihin ni ah hi Zoh u law kan thinlung i Bawipa ton a duh tikah thlarau kan chunglei i thinlung nih hin Bawipa ton a duh tikah Bawipa hmuh a duh tikah thlarau nih a ṭamhal tikah taksa nih a tak i thla a cam i a nun ai pekchanmi cu Bawipa nih a ton lengmang nai bia a ruah lengmang hna. Zakil nunnak ah kha kan zoh si ahcun mi tampi nih Jesuh ra ti an theih tikah Zakil cu minem te a si ti Baibal nih khin a tli i a tli i mi niam te a si tikah a hmuh khawh lo i mirum si fawn upa si fawn Sihmanhsehlaw Jesuh ton a duhnak le hmuh a duhnak nih khan a thinlung na a duhnak nih khan a duhnak tiang i a chiah si lo i upa pi Saikamon thingkung ah a takpum nih a lawn piak cu. Cu tikah Jesuh nih a lantak lo. Bawipa na kawl tikah na thinlung a duhnak hi na taksa nih pekchannak a kalpi si ahcu thachuahnak taktak si. Amen. Na thinlung nih duhnak tiang lawng si lo i na taksa nih a van tuah si tikah khan thluachuahnak na co te lai. Hallelujah. Thluachuahnak kha tak lang te lai kha khan. Cucaah cu i pekchan ko usulaw nun thianhlim in nung usulaw kan ti lengmang mi cu si. Minung tampi nih an timi cu a lenglei ka tong tham mi tham cu ka thinlung thiang ko an ti ai se. Kan inn pongpa nih khin Ah, vun thei ve ko selaw maw? Annih khi Bible siang kaimi si, kan unau Falam si. A ra i, Mary pa, zu me te, zu me, zu he tia ti hi ka din. Ka din hlan ah cun zu cu a sual lo. Rawka thotnak pe sa ko cu taksa caah ka ti le tlawmpal te ka vun din hua ca thla ka cam kho fak ti lo e a ka ti. Ka thinlung thur peng e a ka ti. Si ko cu. Si ko cu. Cu sa ca thinlung thianhlim biapi ning maw? Minung hi na lam bantuk i tidai kha zeidah ti kan lam bantuk i tidai kha kan chung i tidai kan chung i thianhlimnak a chiami pawl hi a lenglei i thurhnawmter khawh si ruahnak kanmah le thurhnawmter khawh si cucu biatak te ka ki ve mi cu si kha cu tikah Zakil cu thingkung cungah a kai tikah Jesuh nih hin Zaki a rak ṭum ni na ka tlung lai ti ko Zakir tup ni na ka tlung lai. Jesuh nih inn ah a van tlun taktak tikah khi zeidah ti? Ezekiel nunnak ai thlen. Hallelujah. Ka hlen tawnmi kha ka hlen ti hna lai lo. Misifak kha ka neihmi cu zat ka pek hna lai tiah amah te i bakhiahnak a tuah cawh. Zohhmanh u, nu le pe hna, phundang nan ka ruah sile kan ngaihthiam hna lai. Nihin ni tiang hi Bawipa lei kar hlannak ah hi bakhiahnak timhtuahnak na neih khawh rih lo si ahcun sal dirhmun ah na tang rih. Bawi pakhat sin in sa sin um rianṭuantu hna cu anmah te i bakhiah khawhnak an nei lo. A luatmi na si si ahcun Bawipa caah na chawva siseh na nunnak siseh bakhiahnak karhlannak na neih zungzal lai. Nihin ni ah kha bantuk a nei rih lomi cu vision nei rih lomi cu nihin ni ah he sal dirhmun a tang rihmi kan si ti khi a fiang te a langhter. Kha cu tikah cun Zakiel cu zeidah ti kha nihin ah tuzan ah hi pa zong hi sinah hen zeidah te khamnak a phan ti. Abraham tefa si ve cang ti. Ce cucaah cun nihin nih Zakiel nih a thing a thinlung a duhnak cu thingkung vun kai piak tikah khi Jesuh nih a lan tak lo timi kha fiang te kan hmuh. Kha hika zawn ah hin ka van chim tuah lai maw? Pehtlaihnak nun i pekchannak pehtlaihnak Adam le Adam le Bawipa cu biakamnak an neih. Nain naw a ngai lo caah thi a rawk. Abraham, Adam le Pathian pehtlaihnak cu a rawk cang i Adam nih biaknak, Adam biaknak thi ka ti ko lai maw? Adam biaknak a thi. Sihmanhsehlaw Abraham a kawh auh ṭhan. Abraham a kawh auh ṭhan i Abraham he biakamnak ṭha te an ser i Cucu zumh awk tlak ti a kalpi i a biak. A tefa vialte hna nih cu an biak. Sihmanhsehlaw Abraham chan i Moses chan ra phan ah khan Moses cu Bawipa nih timi cu hati hin ti kha Egypt ram phung siseh Kanaan ram phung siseh nan zulh lai lo. Keimah nih phung kan pek hna lai, ka phunglam kan pek hna lai, nawlbia kan pek hna lai ti i. Cuti cun hika zawn ah hin Levitika 18 pathum, Ezekiel 27 pariat ah khan a rak chimh i cuti cun a tak i a van tlunter i Sinai tlang i thlacam le rolh i a auh i tlang cung i thla a cam i cucu Bawipa nih biakam thar biakamnak a pekmi hna cu Moses nih a lak i a ṭumpi i a miphun pek ai tim tikah khin a ngah ti lo. Zeicahtiah Aaron nih a umpimi hna kha a rak thlah dawh hna i chaw cu caw caw sui cawfa hmai ah an rak lam len ko. Nihin ni ah hin hika zawn ah hin nu le pa hna pumsa duhnak ah na cawl a cawl len thluahmah ko mi cu zeitindah Bawipa bakam bathli cu pek khawh kan si lai e? A si lo. Zeitluk hmanh nih Bawipa nih a nawlbia kenter i duh selaw pumsa duhnak ah a cawcang leng a cawcang len ko mi cu ni ni ah pek thiam kan si lo. Ka tikah a voi hnihnak a kal ṭhan i rawl ṭhan i thla a cam tikah khan voi hnihnak a pek ṭhan. Cu tikah a voi hnihnak ah cun Bawipa caah nunnak dihlak Levi miphun an ṭan cang. Cu tikah Moses nih a pek hna. Khaka zawn ah kha pakhat kan hmuhmi cu kha a si ah cu vancungmi nih an hrui cang hna lai ti Kanan ram ah. Asinain keimah nih cun zeidah ti kan kalpi ti hna lai lo ti. Moses nih duh maw duh lo? Duh lo. Bawipa nangmah cu fiang te kan theih. Kanan ram hi cawhnuk le khui le ti a luang ti na ka chimh ko ka theih ko ee. Sihmanhsehlaw Bawipa cawhnuk a luannak le khui le ti a luannak ram ah hin kan kalter ko law nangmah nai tel lo ahcun kai lawm khawh hlei lai maw a ti. Bawipa til lo i cawhnuk le Kanaan ram i cawhnuk le khuititi luannak i phan kha Moses nih duh lo. Ni ni ah Bawipa he a um ṭimi hna cu vawlei cung chawlava sui na ngun na ka Bawipa na thim deuh. Amen. Bawipa nangmah lo cu nangmah lo cu ti he chun zan nih an au. Ni nih zoh u law Abraham cu keimah nih kan umpi a ti caah ramcar lakah hin thluachuah tampi pek. Hika zawn ah hi pilta ka duhmi cu vawlei chaw vawlei cung chawlva sui lungun ah hi kan hram bunh hlah usih. Bawipa tu ah hi kan hram bunh usih. Amen. Cucu kan man neihnak a langhtertu kan sungluinak a langhtertu si. Hallelujah. Kha hi cuti cun Adam Bawipa pehtlaihnak a thi i Abraham nih a biaknak phung le lam kha a fale sinah a thlenpiak cang hna. Ka zoh ṭhan lai maw? Abraham le Bawipa an biaknak phung le lam tefa nih an rak zulhmi kha Moses te chan ah cun a thlenpiak cang hna, biaknak a thlenpiak cang hna. Sihmanhsehlaw a ra ṭhan i Jesuh chan a ra phan. Kan Bawipa Jesuh vawlei a rak ṭum i Jesuh chan a ra phan tikah khan Johan pali chungah Jesuh nih timi cu hiti hi ti. Samaria minu sinah minu hika tlang ah siseh Jerusalem ah siseh biak lo caan a phan cang. Pathian cu zeidah ti thlarau a si caah a biatu hna nih hin thlarau le biatak i an biak awk si ti hi biaknak a thlen ṭhan. Biaknak a thlen ṭhan. Sihmanhsehlaw cucu a tak i a tlin khawhnak ding caah cun kan Bawipa Jesuh cu vailam cung i a nun ai pekchan i a takpum a khui ah khan cucu a tak i tlinter i biakinn chung puanza kha ai ai cheu i cu ni thawk i raithawinak thisen raithawinak saki raithawinak vete a dih ve. Biathlam 21 chungah pathum ah timi cu Pathian puanthlam cu zeidah ti minung sinah ai ṭhiah cang i a zungzal i a umpi cang hnga ti amen. Kha ka nawh ṭhan lai. Vawlei cungah he Bawipa nih biakinn a sakter mi hna minung pathum an um. Cucu aho le aho an si? Moses le Solomon le Jesuh an si. Moses nih cu puanthlam a hmang. Solomon nih cu sidar thing a hmang. Asinain Jesuh cu Leina Pathian biakinn hi vialte nulepa vialte hi Pathian biakinn ah kan can khawhnak ding caah amah pum a khek hui. Amen. Cucaah cun thlarau cu nihin ni ah hin kan nunnak ah peh kan si cang ah kan si cang caah nihin ni ah hin thlarau le biatak i biak can cu a lenglei ah si lo i biakinn kha si lo i kanmah nun hrimhrim ah khan Pathian biakinn kan sinak kha tete a lang. Amen. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin thi pakhat ka hmuhmi cu nu le pa hna cheukhat nan lungfah sual hnga maw ka thei lo. Cheukhat cu Laitlang lei i pi le pu biaknak te kha kan ken i nihin ni tiang kan phan pi rih ka hi. Kha Pathian bia kha kanmah nunnak taktak ah tlin rih lo. Kha a tlin lonak cu biakam a latu hna hi nun pek i thla a cammi hna nun ah a tling si ko lo me. Cuti cu pi le pu phung i biaknak te i nihin ni tiang na nun rih si ahcun biatak te lungtak te thla na cam rih lo tinak si. Hipi kan ti lengmang cu. Nulepa hna, hruaitu nulepa hna zong kan miphun lakah hin hruaitu nih hin fakpi i kan kun i thla kan cam lo si ahcun Bawipa nih Khrihfabu phung le lam kalpi a kan duhmi kan theih khawh lai lo i a lenglei kawpi tu kan ku te lai. A lenglei phung le lam tampi rak lut te lak rak zuk te u. Atu kan miphun hi a karh cuahmah cang. Zeicahtiah nawbi thar kan hmu kho ti lo. Mipi hruainak ding ca he kan hmu kho ti lo. Zohhmanh u, atu cheukhat hna cu khuang hna he kan cawi. A hmunhma si ti lomi pi le pu nih an hrut lio i an rak tuahmi kha nihin ah fimchannak ram kan ti ko na i hi tluk thluachuah a pekmi fimnak a ṭhang cangmi hmunhma ah hi khakha kan tuah i a kan zoh duh tuk kan timi khi lente kan cehpi mi si. Keimah bia si lo hi aw. Kanmah hrimhrim na kan rel lai. Peter pakuat khat pakhat 18 khat rel tuah usih. Khakha atu nai ka chim tu chun ka chim hi Bible lawng te fiang la fiang la ka lak lai. Kan hmu maw? Kan hmu ahcu re tuah usih. Kha kan hmuh dih rua lo. Kan hmuh cang maw? Kha re ti tuah usih. Kha keimah ka rel lai maw? Peter kuat khat a hme pakhat 18 19. Nan pupa hna nih an in rohmi hna santlai lo phunglam chung i an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sunglawimi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si ti. Hallelujah. Zei ruangah dah san a tlai lomi phung le phai ah cun kan kir lai? Nihin kan chunglei ah hi Bawipa nih phunglam tampi a kan pek i cucu nifate kan nunnak ah i pehtlaihnak ding cah chunglei ah cawnpiaktu phung le lam kan neih zungzal. Amen. Cucaah cu hiti ti cu Hebrew pria chungah hin ti ti ka donghter lai. Hebrew pria chungah cun hiti hiti a vui khatnak phunglam ka ra pekmi hna cu pehzulh te i an rak kalpi khawh lo caah an cungah ka thin hung ti. Zei ah ka re hna lo ti. Sihmanhsehlaw biakam thar lei i phunglam ka pekmi hna cu a lenglei ah lungtlamh cungah si ti lo i anmah chung hrimhrim ah hin ka thlarau ka khum lai i an thinlung ah ka ṭial lai i cu nih cun nifate pehtlaihnak keimah he kan neih lai i cu nih cun lam a hrui cang hna lai ti. Amen. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah hin Bawipa phunglam hi kan chung i um i Thiang Thlarau nih hi pakhat hnu pakhat cawnpiaknak a kan neih i cuti ning cu ano kan ngaih si ahcun Thiang Thlarau hawikom ah kan si lai. Amen. Thiang Thlarau hruinak ka chim ta lai, ka donghter lai. Johan 16 chungah 16 chungah tiin ti Thiang Thlarau cu a rat tikah hmailei kong nan theih lomi kha an chimh hna lai i nan nunnak ah khan thi pakhat khat an fial hna lai ti. Asinain cucu nan tuahpiak tikah zeidah ti a hawikom nan si lai ti. Ka nawh ṭhan lai. Johan cakuat chungah timi cu Khrih nih a thlarau kha an toih cang hna caah hin zeizong vialte amah nih an cawnpiak cang hna ti. Amen. Cu cu nihin ni ah hin nu le pa hna nihin ni tiang i Laitlang lei i biaknak phung le phai hlan liopi kan rak kenmi hi sullam nei ti lo. Nihin ni ah kanmah hi kan khumbi selaw nun i pek u selaw thlacam u selaw nihin ni ah hi Pathian biakinn Khrih nih a tuahmi minung cung i rianṭuannak Thiang Thlarau rianṭuannak hi kanmah hrimhrim tep u selaw Bawipa cu kan ke nih a lamnak hmun poah ah hin thlarau le biatak i bia u selaw hmai ah fong u sih. Cucu Bawipa nih kan timhpiakmi a si. Hika zawn ah hin thazang pek pakhat kan duhmi hna cu ka donghter lai. Atu kan miphun nih hi harnak kan ton cuahmah lio si. Asinain kan miphun hi taksa mi nih na zoh si ahcun na re thei ngai lai. Ka nawh ṭhan lai, kan miphun hi lenglei thlennak i na zoh peng si ahcun na re thei peng lai. Zangfahnak te i Bawipa nih hi thlen a kan duhmi hi a lenglei maw si, a ram maw si minung. Minung harnak kan tonmi chung i Bawipa nih kan nunnak a thlen ahcun cucu amen si ko lo maw? Vancung pennak pe luang chan lai cu. Cucu Bawipa timmi hi kam hnih kan zoh thiam lo si ahcun ngaihchiat kan um peng lai. Asinain Bawipa timmi hi kan hmuh thiam si ahcun kan bawh thiam si ahcun lawmhnak kan khat lai. Hallelujah. Hi riam ti kha ka chim duhnak si lo. Bawipa nih thi a tuahmi kha ka chim duhmi si. Hallelujah. Kha siseh. Cucaah cun nulepa hna pumpek channak tel lo i zumhnak cu peknak bak kha si. Cucaah cun mission rian zong cu peknak bak kha si. Cucaah cun i pekchanhnak tel lo e nihin ni ah he Bawipa he naih niam khawh ton khawh si lo e timi te kha tete khan ka duhmi si. Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Situn te khong ni thalai. Biaknak in rianṭuan zungzal u. Ṭuan ko u, ṭuan ko u, ṭuan ko u, ṭuan ko u. Lunglawmhnak in nan ruah lai. Bawipa nih thanuamnak kan pek hna lai. Nitlak hlan tiangin ṭuan ko u. Rianṭuan a har i ni sau hmanhsehlaw a ṭuanmi nih lunglawmhnak an hmu lai. Bawipa nih a thim ciami vialte cu lunglawmhnak bik a kan pek lai. Ṭuan ko u, ṭuan ko u, ṭuan ko u, ṭuan ko u. Lunglawmhnak in nan ruah lai. Bawipa nih thanuamnak kan pek hna lai. Nitlak hlan tiangin ṭuan ko u. Vancung khua chungah lunglawmhnak a um. A har rianṭuanmi vial nih an hmuh lai. Bawipa nih dawtnak bia a chim tikah annih rianṭuan a dih cang lai. Ṭuan ko u, ṭuan ko u, ṭuan ko u. Lunglawmhnak in nan ruah lai. Bawipa nih thanuamnak kan pek hna lai. Nitlak hlan tiangin ṭuan ko u. Pathian Bawipa tuchun ah thawngṭha bianung na kan hrawmh i na kan theihter ṭhan cah Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Pumpak cio nih Bawipa thlarau in kan ṭhan i nangmah he kan i naih chinnak cah Bawipa ṭhahnem santlai si ding ca zongah thlaw na kan chuahpiak cah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Tuchun caan i Bawipa thangṭhat dingah a rami zumtu u le nau nu le pa nan dihlak cungah kan Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le a Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu in zungzal tiang hmun camcin ko seh.